Evo neka Nataša u publici danas. Evo Nataša. Nataša, tamo Nataša da ide. Nataša. Leo, znaš ti li Nataša? Gde je Nataša? Gde je Nataša? Martin, gdje je Nataša? Evo. Niko ne zna li Nataša. Nije Nataša. Muči me to navijeno Nataša. Oj, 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 no, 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 no. Legalize it, legalize it, baby. No, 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 legalize it. Nataša.